John bekerja sebagai juru jual dan pemandu lori pada masa yang sama. Tugasnya adalah menghantar barang-barang yang dipesan oleh peruncit ke kedai-kedai mereka di seluruh Sabah, menggunakan lori syarikat yang diamanahkan kepadanya. Petang itu, John sedang dalam perjalanan menghantar barang ke Tamparuli bila handphonenya berdering beberapa kali. Dia menyambut panggilan itu. Kedengaran suara Mr. Lim, penyelia bahagian bekalan. Dia mahu John menghantar bekalan ke Pitas, ke kedai Ahming. Mulanya John keberatan kerana dari Keke ke Pitas akan mengambil masa lebih kurang 3 jam. Lagipun, kawasan kota Marudu tidak ada dalam senarai penghantarannya pada hari itu. Namun, setelah didesak, John terpaksa akur. John meminta senarai barang-barang yang dipesan, dengan harapan semua barang itu ada dalam lorinya. Untuk penghantaran yang tidak ada dalam senarai, OT dikira double dan akan dimasukkan dalam pembayaran bonus tahunan. Jadi, sekurang-kurangnya, itu menjadi motivasi kepada John. Lepas menghantar barang ke Tamparuli, John mengambil keputusan untuk menggunakan jalan Ranau. Sebelum bergerak, John membeli sebungkus nasi ayam, ikan bakar dan daging salai untuk bekalan. Ini, untuk persediaan, kalau dia terpaksa bermalam di tengah jalan nanti. Selesai dengan makanan, John pun mulai bergerak pada pukul 5.15 petang. Perjalanan ke Ranau akan memakan masa 2 jam kalau tidak banyak kereta di jalan. 30 menit dalam perjalanan, John menemui banyak lori yang penuh dengan muatan. Kelajuannya terpaksa dikurangkan. Dia tidak dapat memotong dengan selamat karena muatannya juga agak berat. Terpaksalah, dia mengikut rentak lori besar di hadapannya. Apapun, bagi John, dia tidak kisah tentang kelajuan lori ketika itu. Yang dia risaukan adalah laluan dari Ranau ke kota Marudu nanti. Dia belum pernah melalui jalan itu. Dia cuma mendengar tentangnya dari pemandu-pemandu lain. John terus memandu dan memotong apabila keadaan selamat. Malangnya terlalu banyak lori pada hari itu, menyebabkan dia sampai dan berhenti di Pekan Ranau pada jam 9.30 malam. Pikirannya masih berbelah bagi, samada untuk meneruskan perjalanan, atau bermalam di situ saja. Kalau memandu pada waktu malam, selalunya John akan membawa seorang pembantu. Itu adalah kali pertama dia memandu sendirian. Dengan hanya berpandukan Google Map, John mengambil keputusan untuk meneruskan perjalanan. Rancangannya, bermalam di kota Marudu. Karena, menurut perkiraannya, dia akan sampai sebelum jam 12.30 malam. 30 menit dalam perjalanan, John mendapati keadaan jalan di situ lebih buruk dari apa yang dia bayangkan. Jalan itu masih belum siap sepenuhnya, kebanyakan masih berbatu dan belum diaspal, dan ada juga yang masih berlumpur. Itulah yang John coba elakkan, agar lorinya tidak tersangkut. Keadaan jalan yang kurang baik itu, menyebabkan John terpaksa memandu dengan lebih berhati-hati. Keadaan itu juga, menyebabkan dia cepat keletihan. Dia tidak punya pilihan kecuali meneruskan perjalanan dengan perlahan. Kabus pada malam itu juga agak tebal, menyebabkan penglihatannya terbatas. Dia tidak tahu sejauh mana sudah perjalanannya karena kebetulan Google Map juga sudah tidak berfungsi lagi. Ketika itulah penyesalan timbul dalam hatinya. Tapi, sudah terlambat untuk menyesal. Kalau dia balik ke Ranau pun, besar kemungkinan dia akan sesat sebab Google Map tidak berfungsi. Lagipun, keadaan sangat gelap. Akhirnya, John mengambil keputusan untuk berhenti dan berehat. Dia mencari rumah yang terdekat dengan tepi jalan, agar dia dapat berhenti dan makan. Malamnya, setelah 30 menit pemanduan pun, dia masih belum nampak sebuah rumah di situ. Ketika itu, sudah pukul 10.15 malam. Mujurlah, selang beberapa ketika lepas itu, John melihat cahaya di kejauhan. Dia menekan minyak, untuk mempercepatkan pergerakan lori. 5 menit kemudian, dia sudah berada betul-betul di hadapan sebuah rumah. John melihat ke arah rumah itu, kelihatan ada beberapa orang yang sedang minum di dalam. Dia mematikan engine dan semua lampu kecuali lampu kabin yang dia malapkan dan juga lampu keselamatan di luar. John makan dengan penuh selera. Dia menghabiskan nasi ayamnya, tapi ikan bakar dan daging salai dia tidak sentuh karena dia sudah kenyang. Dia menyimpannya semula ke dalam beg plastik. Lepas makan dan minum teh panas dari flash, John pun berdoa dan tidur. John bermimpi didatangi oleh 2 sosok seperti orang tua berjanggut dan berambut putih, serta berjubah dan bertongkat. Walaupun wajah mereka tidak begitu jelas,
mereka seolah-olah sedang memerhatikan John dari luar lori sambil bercerita sesama mereka. John tidak dengar apa yang diperkatakan. Tapi, John tahu mereka sedang berbual dan tertanya-tanya siapa John dan apa dia buat di situ. Kehadiran sosok itu sangat mengejutkan. Namun, John tidak merasa takut. Beberapa saat kemudian, John terbangun. Dia dikejutkan oleh satu ketukan yang kuat. Dengan segera dia mengambil lampu suluh halogennya lalu menyuluh keluar. Tidak ada sesiapa yang kelihatan. John kebingungan. Dia tidak pasti sama ada bunyi tadi satu mimpi, atau memang ada yang mengetuk cermin lorinya. Untuk memastikan yang dia tidak bermimpi, dia tunggu seketika. Bila tiada ketukan selepas 5 menit, John pun tertidur semula. Beberapa jam kemudian, John dikejutkan lagi oleh bunyi ketukan yang sama. Rasa mengantuknya sudah beransur hilang karena dia sudah tidur selama beberapa jam. Dia memasang lampu suluhnya lagi dan menyuluh sekeliling seperti tadi. Kali ini pun dia tidak melihat sesiapa. John tidak pernah memikirkan tentang hantu atau makhluk halus, dan dia tidak pernah percaya kewujudan makhluk-makhluk ini. Sambil menyuluh sekeliling kawasan itu, John membuka pintu lorinya lalu keluar. Lampu suluh halogen yang besar itu dapat menyuluh seluruh kawasan di mana dia sedang parking. John kemudian menyuluh ke arah rumah yang dia lihat tadi, tapi rumah tersebut tidak kelihatan. Dia memusing kepala lampu suluh untuk mefokuskan cahayanya supaya dapat melihat lebih jauh. Dia menyuluh ke arah rumah itu sekali lagi. Tapi, memang rumah itu tidak ada di situ. John cepat-cepat masuk semula ke dalam lori lalu mengunci pintu. Pandangannya masih keluar sambil menyuluh ke kiri dan ke kanan. Hanya lampu suluh halogen itu sajalah yang menjadi teman John, cahayanya yang terang memberikan sedikit kelegaan. Sebab itulah dia sentiasa membawa dan menyimpan lampu suluh itu dalam lorinya. John terus menyuluh sekeliling, namun tidak ada sesiapa pun yang kelihatan. Rumah yang dia lihat tadi pun sudah tidak ada di situ. John mula merasa seram tapi masih dalam kawalannya. John berdoa dalam hati agar dia dihindari dari sesuatu yang tidak baik. Dia ingin meninggalkan tempat itu tapi engine lori tidak dapat dihidupkan. Dia berdiam diri seketika, lalu mematikan semua lampu termasuk lampu kabin. Dia menutup mata dan berdoa. John tidak pernah percaya pada makhluk halus atau hantu, apalagi untuk mengakui kewujudannya, memang jauh sekali. Sepanjang hidupnya, dia tidak pernah melihat makhluk halus atau hantu. Sebab itulah dia sukar untuk percaya. John berusaha mengumpulkan keberaniannya. Tiba-tiba cermin lori diketuk lagi. Kali ini, dia yakin dia tidak bermimpi. Mesti ada orang atau sesuatu yang mengetuk cermin lori itu. Dalam keadaan yang kelang kabut itu, John memasang kembali lampu halogen dan menyuluh sekeliling lori. Tiba-tiba, dia terlihat sepasang cahaya yang menyerupai mata berwarna merah. John menyuluh ke arah mata tersebut, tapi benda tersebut sudah tidak kelihatan lagi. Dia melihat sekeliling dan terlihat sepasang mata lagi menjelma di sebelah kiri lori kira-kira 10 meter. Ketika itu John sudah mengelaba, panik, tidak tahu apa harus dibuat. Dia tidak pernah bersedia untuk kejadian yang aneh begitu. Kalau sekadar tayar pancut, engine mati, atau lori eksiden, semua boleh ditanganinya dengan mudah, tapi kejadian itu membuat John kaku. Dia hanya dapat berdoa, namun, sekuat itu dia berdoa, sekuat itu pula rasa takutnya datang, karena ketukan tadi sudah bertambah. Begitu banyak bunyi ketukan yang kedengaran, mengetuk-ngetuk lorinya. John coba fokus untuk berdoa, tapi dia tidak dapat fokus karena ketukan itu disertai dengan pukulan-pukulan serta tumbukan-tumbukan ke seluruh badan lori. Tidak dapat dibayangkan betapa takutnya John ketika itu. Bunyi ketukan, tumbukan dan tamparan di seluruh badan lori sangat memekakkan. John menutup mata dan telinganya. Namun, kekuatan bunyi tetap kedengaran juga. Dia menjadi semakin takut. Dia tidak dapat fokus. Lalu, dengan sekuat hatinya dia berteriak menyuruh bunyi itu berhenti. Seperti hujan lebat yang teduh dengan tiba-tiba. Bunyi kuat tadi terhenti. Perlahan-lahan John membuka matanya. Tidak ada apa-apa yang kelihatan, hanya kegelapan malam. Dia juga membuka kedua tangannya dari telinga. Sunyi sepi, hanya bunyi jengkerik saja yang kedengaran. John menenangkan dirinya. Sekali lagi John memusingkan kunci dengan penuh harapan, agar engine lorinya hidup. Tapi, tiba-tiba,
Bunyi ketukan tadi kedengaran semula. Kali ini, ia lebih kuat dari sebelumnya. John sangat terkejut. Dia bertambah takut. Kali ini bukan hanya bunyi ketukan, tumbukan dan tamparan saja, tapi disertai dengan goncangan yang sangat kuat. Lorinya bergerak ke kiri dan kanan seperti sampan yang sedang dipukul ombak. John rasa seolah-olah ada berpuluh-puluh orang yang sedang mengoncang lori itu. Kalau boleh, mau saja John keluar dan melarikan diri dari tempat itu. Namun, dia sadar dia tidak tahu di mana dia berada. Dia menahan diri dan berusaha untuk menghidupkan engine lorinya. Tapi, belum sempat dia memusing kunci untuk kali keempat, dia terlihat mata merah yang dia lihat tadi berada 10 meter di hadapan lorinya bergayut di atas pokok. Seperti tidak cukup dengan itu, sepasang lagi mata kelihatan, diikuti dengan yang lain dan seterusnya. Kini ada berpuluh-puluh pasang mata merah sedang memerhatikannya. Kawasan sekelilingnya dipenuhi oleh makhluk-makhluk yang menakutkan. Pohon di hadapan lorinya bergoyang karena dipenuhi oleh lembaga bermata merah tadi. Ada yang terapung-apung, ada yang sedang bergayut, ada pula yang bergerak-gerak seperti melambai-lambai ke arahnya. Sekali lagi John berusaha menghidupkan engine lorinya. Kali ini dia berjaya. Dia masukkan gear 1 lalu menekan minyak. Malangnya lori itu langsung tidak bergerak. Cuma deruan bunyi yang kuat kedengaran. Tidak ada pergerakan. Pikiran John sekali lagi kaku. Dia tidak tahu apa yang harus dilakukan. Gear diletak ke N semula. Kalaulah ada rumah yang dekat di tempat itu, sudah lama dia meninggalkan lorinya meminta bantuan. Tapi, dia sentiasa ingat yang dia tidak mungkin dapat kemana-mana dalam kegelapan malam itu. Lagipun, tidak ada rumah dekat-dekat di situ. Dia hanya perlu berikhtiar untuk melepaskan diri dari belenggu yang menakutkan itu. Dalam keadaan yang kelang kabut, tiba-tiba John teringat sesuatu. Dia membuka cermin lori lalu membuang semua bungkusan makanan yang ada dalam lorinya sambil berkata, "Nah, kamu ambillah." Dengan tiba-tiba saja keadaan menjadi sunyi sepi. John menutup cermin lalu memasukkan gear dan menekan minyak. Lori itu mula bergerak. Dengan perasaan yang sangat lega, John terus keluar ke jalan besar dan memandu meninggalkan tempat tadi. Ketika itu, John hanya mau sampai ke kota Marudu secepat mungkin. John memandu dengan laju, tangannya masih terketar-ketar, peluh sejuk melilih di dahinya. Tanpa dia sadari, dia sudah berada di pekan kota Marudu. Lepas jam 6 pagi, barulah kelihatan beberapa kedai kopi sudah mulai beroperasi. Dia pun masuk ke dalam salah satu kedai tersebut dan memesan secawan kopi panas serta mie goreng. Dia menghirup kopi panas dengan tangan yang masih terketar-ketar memikirkan kejadian malang yang menimpa dirinya tadi. John yakin kejadian tadi adalah disebabkan oleh makhluk-makhluk halus yang mungkin sengaja mengganggunya. Dia memikirkan semula cerita-cerita yang pernah dia dengar dari orang-orang tua. Seperti, kalau kamu masuk ke dalam hutan yang kamu tidak pernah masuk, pastikan kamu memberi salam. Dan, jangan sekali-kali bawa makanan yang dibakar, karena aroma makanan ini akan menarik perhatian banyak makhluk yang tidak kelihatan. Satu pesanan yang tidak pernah dia pikirkan dengan serius, sehinggalah hari itu. Segala urusan John pada pagi itu selesai dengan cepat karena John pernah menghantar pesanan ke kedai Ah Ming di Pitas sebelum itu. Dia bergegas untuk kembali ke Keke pada hari itu juga, melalui jalan yang sama. Kali ini, dia lebih bersedia karena hari sudah siang. John memandu menyusuri jalan yang dia lalui semalam. 1 jam kemudian, dia sampai ke satu kawasan berbukit. Hutan di kawasan tersebut agak tebal dan berembun. John coba membuka Google Map, kali ini Google Map berfungsi dengan baik. Dia keheranan sebab semalam, Google Map tidak berfungsi, ataukah diganggu oleh makhluk-makhluk semalam. John menghentikan lorinya lalu keluar dan berjalan di sekeliling kawasan itu, untuk memastikan disitulah tempat dia berhenti semalam. Dia melihat pokok-pokok yang ada di situ. Namun, dia tidak melihat apa-apa yang boleh dikaitkan dengan kejadian semalam. Bungkusan makanan juga tidak kelihatan. Beberapa menit berlalu, akhirnya John mengaku kalah. Mungkin saya silap, pikirnya. Dia menaiki lorinya semula lalu menghidupkan engine. Sebelum dia bergerak, sekali lagi dia melihat sekeliling buat kali terakhir, memastikan dia tidak terlepas pandang. Tiba-tiba, dalam kabus yang tebal itu dia terlihat 2 sosok tubuh seperti manusia, mereka sama seperti dalam mimpinya semalam. Mereka berdua sedang memerhatikannya. John cepat-cepat menekan brake dan memerhatikan mereka,
Matanya tidak berkelip. Keyakinan serta kekuatan niat hatinya untuk melihat mereka secara fisikal, menyebabkan mereka menunjukkan diri. Ini membuktikan kepada John bahwa kejadian semalam adalah nyata dan bukan mimpi atau khayalan. Banyak persoalan yang timbul dalam pikiran John. Dia bukan saja keheranan tetapi juga yakin bahwa selain manusia, ada makhluk lain yang tidak kelihatan di dunia ini. Mereka tinggal di alam lain, dimensi yang lain. Manusia tidak mungkin dapat melihat mereka, kecuali dalam keadaan tertentu. Tidak lama kemudian sosok tadi gaib bersama kabus yang berlalu. Kejadian itu telah mengubah persepsi John tentang makhluk dan alam gaib.